Ilali yase-Vondo imelene nehlathi laseThathe kwaye ilikhaya kumakhulukhulu abantu. Kwiminyaka emibini edlulileyo abahlali bakhupha i-120 umzi ngamnye bazakhela lebhulorho khona ukuze bakwazi ukuwelela kwilali ezingqungileyo. uCalvin Seli oneminyaka engama-42 ubudala wanqunyulwa umlenze emva kwengozi yemoto ngo-2012. Ungomnye wabo bawela lebhulorho yonke imihla. Sizakhele ibhulorho eziliqela kwiminyaka edlulileyo ezifana nalena. Mna ndiyasokola kakhulu nanjengoko ndiphila nokukhubazeka kuba kufuneka ndiye esibhedlele mihla le kwaye ndineshishini endiliqhubayo. Abahlali abaphangela kwidolophu yase-Thohoyandou nakwezinye iilali ezikufutshane kuquka nabafundi babeka ubomi babo esichengeni basebenzise le bhulorho. We pass through every day in the morning. We're going slowly, and some 2 kids, they are falling down and feel injury. We write letters to go straight to municipality, but the municipality, they didn't respond to us. Ukanti umasipala wasethulamela khange afumaneke ukuphawula ngalomba.